Pinkin have one man, Pinkin have two man, Pinkin have three man, Pinkin have four, Pinkin have five man, Pinkin have six man, Pinkin. Pinky, likkle bredda, wah gwaan? Mi deh yah. Yuh deh yah? Oh, man, yuh nuh see di fish deh? One fish deh over deh so. A nuh battyman dat. Wah yuh mean by? Yeah, I seh see fish, seh see fish. Yeah, mi nuh see no battyman over deh. But mi nuh see it inna di water. Mi nuh see no battyman inna di water. Mi see one fish pass it. Yuh mean water animal? Yeah. Yeah, dem deh inna water nuh, yuh know. Yeah, it just pass. But mi nuh try catch one, but mi can't swim. I can't swim, I can't float. Dem haffi go gi mi bulletproof vest. Eh. Yeah. Wah yuh a go do wid bulletproof vest if fish nah shot yuh? Yuh nuh know bulletproof vest weh dem put on fi float pon di water top? Yuh dunce? A nuh bulletproof vest. Den a wah? Vest. Yuh a idiot. Yuh nuh have no sense. Vest a something weh police and soldier use. This is bulletproof vest. Watch out, one baba in deh. Weh deh? Yuh see dat skate? It gone. Yuh see it though? Yeah. But wah yuh have? Yuh want money? Yuh nuh go fi come, come, come. Yuh have money? No. Move fire. Walk it down, it's a pass back here. Yuh see it? Yeah. Yuh see it? Mi see it. See it? Oh, man. Yuh nah come off. No. If mi come off, mi haffi go swim. Yeah, gwaan inna yuh yard, yuh nuh have no money. Come here, yuh swim. Come here, yuh go swim. No, look over mi, yuh change mi shirt.